leitang hi cia minam hizah a gawm America in. Eite in zong a tuamtuam om kha ni. Sim zong om ding, Mal zong om ding, Zo zong om ding, a kua kua. Ahi hang tua teng khempeuh i kigawmna Zomi i hihna hangin ah, Zomi sungah kigawm in ah, hih Pasian tungah zong, ken nidangah mun dang ka genna, ei a bata zi hong gen hi tuan keng in ah, Kham tunga om Falam, Khalkha, Mindat, Tedim, tua teng khempeuh kamkum in ah, Burma Baptist Convention te in ah, no, a rei minam khat min hong hih leu cin, minam vai in ah, ahi Kawlgam Burma Baptist Convention om ahih mah bangin, no zong khat hong hih un a cih teh, S.T. Hau Go, tua laitakin Honorary Secretary, amah khasum kipia lo a tawlkhat a sem. Tua pa influence zong hi kha thei inteh, ahi zong tel keng. Ahi a mattan a zah in ah, tua Falam, Khalkha, Tedim, Mindat, tua Paletwa cih khawng a teng khempeuh thukimna tawh Zo cih pen om kawikawi ei. Mi cih pen Tedim ten mi ci, Falam ten mihring, minung a ci zong om, Khalkha lam ten. A yang mi pha veve. Tuate Zo a pha lohna lam kei, mi a pha lohna lam, tua a common thei pen Zomi ci ding a. Thukimna tawh kithukim a a kihih. Tun mi pawlkhat ten tua Zomi a taihtaih hang, tua pen thunung hi in ah, upate thukimsa. Tua bang a kihih khit teh, Reverend Doctor Sawas in ah Pasian mai-ah diktakin ap a, hih min, hih minamte, Topa Pasian aw, thu hoih tawh kilo in ah, hih min a kilawh ciangin nangma hehpihna thu hong luang in ah, a hih theih nading ci-in Topa Jesu min suangin kong ap hi, ci-a Pasian kiangah a ki-ap ngeu min pen Zomite ading hih min a om hi. Tua ka cih ciangin bata zi ang suai hi tuan lo in ah, hih Chin cih khawng, it's a name given from our back. I nunglam pana hong kipia, i theih loh a huate huate ci-a hong kipia min hi in ah, i min hi lo. Tua pen nusia ni ci-a kithukim a, kiptaka kihih khin sakim lai-a, tua laitaka tua Doctor, Reverend Doctor Hre Kio pa, Reverend Sang Fen bangin, kei atu Zokhua, Zokhua timi, Zokhua ihsin rami ka si. Zo a omna, Zomite in ah tua eite a bek ahih lohna a man thaukhan in, tua ciangin ah, Halkha siam mahmah, a ki most revered, a kizahtak penpen sia pastor khat in thaukhan, tua teng hanga a kip pen, tu ciangin i lawmten kum 50 bang kizat khit ciang a tuamtuam hi in ah a kihih pen, tua pen thu cilgilna, thu hoih vai hi nawn lo in ah, a kipsa, a hoih khinsa, a khel ve ta bawlna tawh kibang zaw. Tuate pen hi lo in ah, upate sulzui dinga, upate ngimna, thukimna tawh Topa Pasian kiangah a ki-ap min pen khangthakten zong kem ding hi hang. Amau hi ta se kei leh, Doctor Vum Khua Au gelhna khat bangah, we call ourselves from time immemorial Zomi ci ahi ve. Ko tari pari khit ka sa pi lo Zomi a kicite hi ung. Tua bang zah dongah i ngeina i om khinsate pen tu phinga phel i sawmsawm khawngte zong a hoih lo cih pen i lungsim ah a neu a lianin i theih ding thupi hi cih thu.